An duhmi thil kha phundang kan chim si si ahcun aa ralkah. Tahchunhnak ah thlarau duhnak nih kum a duh ahcun tisa duhnak nih a duh bak lo kha aa ralkah a ti. A si ahcun tunai ka rel ko ngan pariat a hme panga kha ka van rel kan lai. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Ka Thlarau nih a chimh hna ning in a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Minung sining nih tuah a timi a tuah lengmangmi cu an minung sining nih a uk hna, an tisa duhnak nih duh hna. Cucaah phundang kan chim si ahcun tisa duhnak sal an si tinak si. An bawipa cu tisa duhnak a si tinak si. Asinain thlarau hruai ning, thlarau nih a duh ning in a nungmi tu cu thlarau i a uk an thinlung kha thlarau nih a uk caah thlarau duh ning in an nung. Cu pawl cu zei an si ti si ahcun thlarau nih Khrihfa thlarau duhnak a zulmi thlarau nih a hruaimi thlarau nih ukmi cu an si. Kha cucaah Hika pahnih a ummi minung pakhat nih manage tuah kha a har ngai cu. Skoloma innchungkhar khar ah pa pakhat nih nupi pahnih a neih si si ahcun control a har tuk cang. Pakhat a dawt deuh cun pakhat kha a thinhung la cang si lo maw? Pakhat a dawt cun pakhat thinhung ti la cang. Cucaah nupi pahnih ngeih hi har ngai cu. Nan nih cu tlangval nan si le i tim hlah u mu. A har tuk. Ha, ka chim duhmi cu pakhat a simi chungah thil pahnih um tikah mah cucu pahnih uknak ding ah cun a har tuk. Zeiruang ti si cun pakhat kha usa na pek cun pakhat kha a thazaang der lai. Pakhat kha usa na pek cun pakhat kha thazaang der lai. Cucaah Bible nih a kan forhmi cu hika han zeitin na si ti si ahcun Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha ka van rel rih lai a hme pasarihnak. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo, a ngaingai tiah cun a zul in a zul kho lo, a ti. Ka pariatnak ah zeitindah ti ṭhan ti si ahcun an minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter lo, a ti. Kha tisa duhnak le thlarau duhnak timi kha kan theihthiam ding ka van chim dah hman lai. Tahchunhnak ah zu ding ṭhingmi ka si. Beer a thawt le nam ka theih. Khua van linh nawn. Salomo zanlei sang hrawnghrang i Rangoon hrawnghrang ah um, zeilo zei si cu acting ka thiam nan theithiam lo te ni thawng phut te zam na mu tangah van thut Sakol phiu te van pho i van din a thawt nan ta rong thawt ning ka si. Ka van chim hmanh ah chim a cil kri dor te. Salama a theih ko. Rangoon ka phan keimah lawng ka si ho hmanh an ka hmu lo. Nanmah zong nan um lo. ZPCF ka member pawl zong an um lo. Ka nupi ka fale zong a ka hmutu hmanh an um lo. Cu tikah zei si ka ti se duhnak nih khan ding ko ah voi khat te cu pei lo cu. Salama Ah, di kha ro. Chia palai san ba ti sang cu. Ka lei nih hin mu. Asinain hi ka lei nih zeitin na ti ho hmanh nih an hmuh lo zong Pathian nih an hmuh. Salamo? Pathian nih an hmuh caah ding hla a ṭha lo. Bawipa duhnak si lo ti. Ti si duhnak nih cun a poi lo. Asinain thlarau nih cun tawng hlah u ka fa ti sun. Cucaah upa cawnpiaktu chimhringtu thlarau kan nei ti cu mah kha a si cu. Khan tikah khan hodah biapi cang? Hika hi biapi cang cu keimah ka biapi cu. Hika nih na tuak cu mu. Hika lei i ruahnak a pekmi le hika lei ruahnak a pekmi kha a tuak a tuak a tuak lam. Homan in ka hmu lem lo voi khat te cu thuak ko ning a ti si ahcun hika nih hin khoika dah tadi na pu ti ahcun hika hin tadi van pu le hika hin kut ah tadi van pu na kan cuai le ti cu ti tong ko. Asinain hika nih a tuak hika i ruahnak a pekmi kha. Hi nih hin a tuak i a a hmaan bak a ṭha lo Pathian nih a duh lo cucaah cun ka ding lai lo a ti si si ahcun a tho le zu kha a kal tak ko. Cucaah a biapi mi cu nangmah na biapi keimah ka biapi cu. Cucaah na tampi nih ka pianthar ahcun sual duhnak hi a tlau dih rua lai ti an ruah. A si lo. Jesuh Khrih nih kan sualnak a lak timi khi sual duhnak a lakmi si lo. Adam ruang i misual kan sinak tu kha kan su sualnak ruang i hi a tla dingmi kan sinak tu kha Jesuh Khrih nih a kan lakpiakmi si. Asinain ti le sa in kan nun rih caah cu sual duhnak cu hika han um zungzal. Cucaah cun hika Bible nih a kan cawnpiakmi hi mah cucu si. Mah cucu sual duhnak ti le sa minung sining nih an chimh ning ruahnak an pek ning in na nun lengmang ko si si ahcun na bawipa cu ti sulnak a si. Asinain mah kha hika lei na bawipa duhnak kha zul loin hika lei thlarau duhnak kha na zulh lengmang a si si ahcun na bawipa cu cu thlarau cu a si tinak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si a si minung sinak nih a tuahmi cu a ti kalati a ngan panga chungah khan zoh men si. Chikkhat te mu minung sinak nih a tuahmi cu zei pawl a si ti si ahcun ee a ti. Galati a ngan panga a hme hlei kua khan zoh law minung sinak nih a tuah tawnmi cu a fiang ko nu le pa sualnak te hna a phunphun a ṭial kha kalati a ngan panga a hme hlei kuan minung minung sining nih a tuah duhmi le a tuah tawnmi duhfahnak a haktonak ziarngeihnak mah zawn lawng i ruahnak zu an ding an au an khuang an i ṭhen pakhat le pakhat an i ral cu bantuk thil sualnak a dang tampi cu an tuah lengmang hna. Cucaah sualnak hi Bible ah um lo timi zong hi a si thlu lo cu. Tahchunhnak ah tampi nih cu uak te hna, ya te hna, khai ni te hna Bible ah um lo an ti. Bible ah khatiang kha ṭial sehlaw Bible hi Johan thawngṭha a donghnak le khan va rel hmanh u Jesuh Khrih nih a chimmi le a tuahmi miracle a dang tampi um rih an dihlak in Bible chungah i ṭial hna sehlaw vawlei hmanh hin a tlum ding hnga lo ti ka ruah ti cu. A ṭial lomi tampi um. Chim dingmi cu sualnak te nain a tesa in pakhat hnu pakhat ṭial lengmang sehlaw a tam tuk. Cucaah a ṭial lomi a si, asinain minung ti le sa nih kan tuah tawnmi thil ah aa telmi zudinnak, kuak zuknak te hna le ui ah einak te hna le a phunphun a thurhnawmmi thil ruahnak te hna hi ti le sa nih a chuahtermi kan taksa nih flesh kan taksa nih a duhmi an si. Khakha taksa nih a duhmi. Asinain thlarau nih a duhmi cu Galati ngan nga a me pakul le pakhat khan man rel law thlarau nih a chuahtermi dawtnak te hna, zaangfahnak te hna, lungsaunak te hna, zumhnak te hna a phunphun a si ti pakua chim kha thlarau theitlai kan timi kha mah kha kha thlarau nih a duhmi a tuah duhmi a si kan nunnak lang seh ti a duhmi si. Cu pinah zeidah a si rih? Pathian Thiang Thlarau kan neihmi nih a duhmi cu amah thangṭhat le pumhkhawmh le Pathian bia ngaih te hna hi a duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Zu le sa hmun kal kha ti le sa nih a duh le biakinn rat hi thlarau nih a duhmi si. Asinain biakinn rat kha ti le sa nih a duh lo na ba tuk i ah zan nazi pahra hlei an nun ahcun inn ah um ko ti an thlauh peng te lai hi ka lei ni. Tuzan ni cu i din ko na ngam tein it tak ko. Ah, ma bin ban bula ding ya ro e se se na ba um ti ko la ka lei ni cu. Asinain ka lei ni cu ah tua ba tua ba ti si mu. Degu tua ma le me ci um. Ka lei kal ding kha cun kan timi si lo bia kan ding kan timi si lo maw? Cucaah kha ka ti khan na zulh ahcun na ti. Kha cucu thlarau duhnak le tisa duhnak kan timi cu a si. Minung duhnak a zul i mihring sinak a duhnak kha a zul i Pathian thlarau duhnak a zul lomi cun Pathian zeitik hmanh an lawhter lo ti. Cu lawng a si lo zeitin na ti kha Pathian kha an lawmhter lo ee a ti. Ah, Efesa chungah cun Pathian a lawmhtertu thil tu kha tuah i zuam u a ti. Pathian nih a lawmhtermi thil cu Pathian a lawmhtertu thil cu zeidah si ti si ahcun thlarau duhnak tuah nih khan Pathian a lawmhter. Cuti i Pathian na cungah aa lawmh tikah khan nangmah nih Bawipa thluachuah ka pe ti hau lo. Pathian na cungah aa lawmh a si si ahcun Pathian nih thluachuahnak cu a lulu pek ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian kan lawmhter ti lo hnu ahcun khuaawng pemnak hi um ti lo cu. Cucaah Pathian aa lawmh khawhnak dingah thlarau duhnak tu kha thlarau nun tu kan nung u thlarau duhnak tu kha tuah u law ti kha hika ah kan cawnpiakmi si. Hi cuti in mihring sining zulh in nan nun sual zongah khan lam pakhat te um ee tiah an kan cawnpiak ṭhan. Mah cu hika ka rak rel manh la mu. 12 in 13 tiang kha ka rak rel lai. Cucaah u le ka nau hna, kan mihring sining in kan nun awk a si lo. An mihring sining duhnak zul in a nungmi nih Pathian an lawmhter lo caah khan mihring duh sining duhnak in cun kan nun awk a si lo ve ti. Nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Zeiruangah mihring sining duhnak in a nungmi nih cun a phichuak kha thihnak a si a ti. Nan thi ko lai a ti. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ruah tiang ah hin kan sual rih lo. An theithiam maw? Mi pakhat na zoh i na mit a kem tuk i vuak duhnak thinlung na nei. Asinain na sual rih lo. Zeiruangah na vuak rih lo caah. Na hawipa nih pakhat khat an ti na thin a hung tuk le tan ko in tuk na duh na tu rih lo na thin hun tiang si. Ca Efesa chungah khan va zoh law na thin a hun tikah na thin hunnak kha sualnak chungah luhpitertu va siter hlah a ti. A sullam cu kan thin a hun tiang ah khan kan sual deuh vak rih lo, kan sual lai nak khin mah can ti ah tu rih i ngaihchihnak caan kan nei rih tinak si cu caan kan pek rih cu. Cucaah na thin a har tuk bak i mah cun na thin a har tuk mi cu Pathian bia in oh hi ka thin har mi hi a ṭha lo te, Pathian bia pei sual ngaihthiamnak kan cawnpiak cu na ti i na ngaihthiam bak a si si ahcun cucu na sualnak cu zei na si? Thlarau in na thah tinak si. Cucaah khat khan va tuah law nan nung lai e ti. Khat khan va tuah law thlarau duhning zulh in na nung tinak hi si tinak cu. Pathian he fim tuk cu. Cucaah thinhar te ko la ti kha theih cu. Salama amah nun zei lam cu chim hna thawngtha kan chim pah man in ko vei ngakchia ti hna hna che ko cu a caan ah cu kan thin har caan um caw. Salama Lai mano sinah pumh ka tha thawhnak cu dai dip dep te na nung ngakchia kha man nung lo le vai ka tha tho ngai se. Lai mano nungak tlangval cu fa khat nan neimi nan um lo le a ṭha ngai cu. Kan siapa van ṭha ngai fa nei sian cu a fa da nang ngok tuk la ka ngei ri du la mu nu deuh ah caan tampi malo ne um lori la in nam la take it easy ha a si ahcun Thlarau in nan tha cun nan nung lai. Minung hi kan an thin a tawi lai, an thin a har lai ti Pathian nih a theih. Cucaah cun cu na thinhannak tiang lawng kha siseh aw, na thinhannak kha aw a ṭha ti lo hi timi na theih bak khan thlarau in stop tuah ti khi sullam cu si ko. Na thinharmi kha sualnak chungah va phakter ti hlah. Thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Zeiruangah ti si ahcun Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Hallelujah. Cu thlarau nih a uk khawhmi a hruai khawhmi cu Pathian fale kan si tinak si cu. Mi zeihmanh nih a uktu paoh i a sal a si ko. Dawtmi hna, zu nih an uk i zu din lo i nung khawh ti lo si cun nang cun na bawi kha zu si lo, zu sal na si lo, zu fa na si. Zu lo nung khawh ti lo, zu nih a duhmi paoh an fial. Cucaah Mirang pawl nih an chim an timi cu zu hi kan din ka cun kanmah nih kan din an ti ti si. Kan van din deuh deuh le kan i ding ve ve an ti. Amah zong nih kan din ve, kanmah zong kan din ve. Kan din deuh deuh tikah cun zu nih kan din cang an ti cu. Cucaah Lai mino tampi zu nih a duhnak poah a mawngh cang hna cu. Zu dinnak an neih ti cu a fiar hna. Fiar an duh maw? Ngai a fiar an duh lo. Din an duh, an tha ther hna, dinnak an nei ti lo tikah an fial mi si ko cu. Cucaah zu nih a duh ko rian an ṭuan tam hna caah an bawipa cu zu si cu. Nang le kei cu zu kan bawipa si hlah seh. Hallelujah. Bawipa thlarau cu kan bawipa si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Ha cun hleilinak tu ka rel hlei nga nak ka rak rel lai hlei sarihnak te hlei ruknak tiang ka rak rel manh lai. Hlei nga nak hlei ruknak tiang Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhan ding hna ding thlarau a si lo. Ther le phang lengmang in ther le phang lengmang i nan rak nunning ah an kirpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan ser ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh. Cuti kan aunak ah cun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Dawtmi hna cu Pathian thlarau a kan pekmi, a kan uk, a kan hruaitu nih cun a hlan i kan rak nunning ah khan zeitik hmanh ah a kan kirpi lo ka ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan kirpitu thlarau a si lo, Pathian fa kan sinak tu a kan theihter i hmailei a kan hruaitu thlarau a si i cu thlarau kan co tin ruangah cun Pathian cu ka pa tiah kan auh khawh i a ti. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si. Cucaah cun sal kan si ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khual zong kan si ti lo. Pathian innchungkhar kharmi Pathian fa upa bik rocotu kan si. Bawipa min sunglawi ko seh. Kha cuti i rocotu kan si i Pathian fa kan sinak kha a dik. Hei sari ah khan ka rak rel manh lai. Kannih cu Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Bawipa min sunglawi ko seh. Dawtmi hna, Pathian sunparnak, Khrih sunparnak kan i hrawm khawhnak ding ah hin a temhinnak zong kan i hrawm a hau. A donghnak ah hihi hi chim ka duh. Laimi hi kan nu le kan pa nih kan chim tawnmi cu phiatlan kan uar tuk an ti kan theih lengmang. Lam ṭha tein an cawh i phei tein zigzag in an tuah komi kha zul duh lo in direct in cho an kai. Zei ruangah tlang chuah zokzok kan duh, phiatlan kan duh. Cun Laimi hi rum zong hi direct in rum kan duh. Phakat man sua ka kal i ting thong khat ka poh cun ka rum la ti phun lawng lawng khi kan mitthlam ah kan sui sai ku zing na kan ti. Fangkhat fang hnih te in kan hmuhmi te suh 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 i a rum timi hi kan tlawm tiah ka ruah. Zei ruangah a phu kha pek kan hmuh. Investment tuah kan thiam lo. Zin ni nan timi kan thiam lo. Thlarau lei thil zong ah cu ṭhiamṭhiam si. Eka an Malaysia ka naupa pakhat kum zeizat nan um cang ti kum hra kum cang ah ti. Ah kum hra tangka zeizat dan Malaysia tangka na neih cang ka ti le ka nei lo mah te hin ka u ka u e mas pa mah te hin ka ei ka din le mah te hin kum le tangka ka nei lo e ah ti. Nikhat ah zeizat dan na tuan 120 ha 120 in cun thlakhat ah ni 25 ṭuan seh law zeizat dah hmuh? 2000 le a theimi cu tangka ka hmuh sual cun lakphak te ta ve kan dang hna lai. 2800 a thei ti ko fawi nain thlakhat ah 2800 ha 2800 chungah 1000 te kha hei khong seh law thlakhat ah 1800 kha ei le din le buk man a hmang ko seh. Tlangval cu mu nungak lawng ṭai pah hau. Tlangval a hnem tukmi na bin tong lo cu maca cun tlangval pawl hi hnem tuk ding si lo. Nungak tin hai lapak ti van din i tlangval pakhat nih sim piak lo cun kha kha pa kha cu a voi ni na cun din ti huam ti lo cu nungak pawl nih maca cun ti pah bi zong ho ca 1800 ei lo ko seh. 1000 te su cu lo kum khat ah zeizat 12,000 12,000 cu pahrang mio tuah zeizat tingkhat le thong 24,000. Tingkhat le thong 20 le thong li kha zat thum le sawmruk le fang ni pam meo zeizat nan tlau cang la zan kha dei hau zan kha dei hau kha a tlawm ya ting za thum za li si ting za thum za li kha kum hra chungah fawi tein na sung khawh ding mi kha a sung lo zei ruangah nikhat khat ah US ah ka lan lai i US ah khan teih he ka he ka neih te ko la timi kha a ruah peng. US ah let lo Kawlram ah kir sula te zeidah kum hra chung a caan vialte kha a pekmi kha pawk ah cang salo maw? Ka chim duhmi cu Laimi cu direct i rum lawng kun direct i camuhmuai te hna siang kaimi te hna zong hi cazoh huam lem lo ti kum kum hram thok ka te ca zoh lem lo in camuhmuai lai hrawng hrang ah oi oi ti lu tak in camuhmuai taktak ah mah man kha thei ti lo le Bawipa nangmah nih a bei mi ti ko o ti la ka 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 min ka chim la ka sawh mi te si ko seh ti ka sawh eh Pathian nih duhmi sawh a si lo kha bantuk nih khan teinak hmu bal lo cu a hram thok tein aa zuammi nih ko teinak an hmuh cu Bawipa min thangṭhat si ko seh thlarau lei zong an si cu keimah hi aa cuar ka ti hlah mu cuar ah ruah mu Bible siang hi kum hra ka kai. Bible siang ka kai mi lawng hi kum hra si. Le Bible siang in kum hra ka kai hnu ah pastor ka tuan ve. Pastor ka tuan ah hin ka luka hin ca ka chimhmi diploma ti lawng a dihmi kut tangah ka lut. Kei doctor ka si cang. Asinain ka va luh tikah ca ka chimh khawhmi diploma bawi ti lawng a lami tangah kaa thawk. Le mah te cun kan ṭuan le kum ruk kum sarih kan ṭuan hnuah Reverend hna kan hmuh cu chim duhmi cu kannih cu kan si lo. Cheukhat cu direct bak an Reverend ti hna duhmi kan um cu a si lo ti kha ka chim duhmi si. Cu lawng si lo Pathian mi hman ṭha pawl khi atu i Pathian nih a hman hna lawng khi zoh hlah zeitluk dah an nun an rak pek. An pe a cheu cu ni 40 le za 40 hna do rawl an ul cu. Hallelujah. Amen. Lai mino pumhnak hi kum zeizat dah na pum cang? Kum khat tling deng te. Kum nih ti deng. Tuan tuk rih. Solomo. Kei cu ka zum ko ne khat ahcun Bawipa sunparnak lang te ko la. Atu zong ah kan hmu cuahmah ko men cu. Bawipa kan thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kan hmuh hrimhrim lai Pathian sunparnak kan hmuh hrimhrim te lai. Mizaw nih damnak an hmu te lai i mino tampi hna nih Bawipa an thangṭhat ah luatletnak an ngahnak hmun si te lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asinain a sunparnak kan conak dingah a temhinnak kan i hrawm ta hau. Temhinnak kan hrawm ta hau. Pathian sunparnak i hrawmnak dingah hin temtuarnak i hrawm ta lo cun a si kho lo. Cucaah man te nih hla sak kha Bawi Khrih sal ṭha harnak tong lo an um lo ee ti kha. A awng minmi hna minung pawl khi Kakeh minthang a awng min ti i kan timi hna minung pawl khi a phu kha tam tuk an rak pek cu. This an thisen cu chuak lai lo nain mu mitthli le thlenti he thinlung fahnak a phunphun le pesennak a tampi an tuar hnu ah khin maw Pathian nih duhsah tein a cawisan cem hna si cu. Cucaah cun mino tampi hna Bawipa nih nanmah pawl hmang in Lairam ah Kawlram ah vawleicung pumpi um i mino hna sinah vawleicung pumpi um i minung hna international zongah Bawipa nih an hman hnga dingmi minung tampi nan um. Cucaah cun atu i harnak temhinnak nan ton ruangah nan lungdong hlah seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Nan lungdong hlah seh. Nan lungdong hlah seh. Ni nikhat ni ahcun Bawipa sunparnak kha kan i hrawm te lai i Bawipa sunparnak kan i hrawm tikah cun nihin i kan tonmi le nihin i kan i pekchanhnak vialte cu kan philh dih te ko hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A dep innak kan hrawm ve ahcun a sunparnak zong kha kan i hrawm ve lai. Kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.